Talofa lava o tala mai Ausetalia. Na mafai ona faasaoina uma mai le pasese e 22 e aofia ai tamaiti ma faiaoga mai se vaa na mu i Port Phillip Bay i Melepone i le taeao analeila. Ua lipotia le 9 News e silia ma le 12 tamaiti aoga na i luga o le vaa na sasao nei le afi a o i ai i le faaitu o Queenscliff i le afa 8 i le taeao. 22 o le pasese e aofia ai tamaiti ma faiaoga sa aveeseina atu i latou i se isi vaa na agai ane e fesoasoani ma o lo o saogalemu uma. E talitonu leoleo e foliga o le afi o le vaa lea na mu ma ua maea tapeina le afi ma toso atu le vaa i le paumatu mo suesuega. E le o taua mai e le lipoti po o se malaga a se aoga lea i ai faiaoga ma tamaiti aoga ia sa i luga o le vaa a o lo o faatino nei le suesuega. E fai se toatele o aiga Ausetalia itiiti ane i le $1,000 se vaegatupe o lo o i ai totonu o latou teugatupe po o savings. Ma o le faamatalaga lea mai le suesuega sa faatino e le Finder, o se upega tafailagi latou te faatino auaunaga faapea i le sailia o faamatalaga, ma ua iloa nei ia latou suesuega o le 45% o tagata na tali atu i le suesuega, tusa lea ma le 9.4 miliona o tagata i Ausetalia, sa o latou faailoa e itiiti ane i le $1,000 tupe o lo o i ai ia latou savings. O le isi 20% o le aofai o tagata sa fai i ai le suesuega na faailoa ane e le o i ai ma se tupe o faasaoina, tusa lea e 4.2 miliona tagata. O le 76% o tagata na faia i ai le suesuega sa o latou faaalia le mafatia i tulaga faaletonu o i ai nei a latou tupe maua. O faamatalaga a le Finder i lenei tulaga e fua i faamaumauga na o latou aoina, ua manino ai, ua matuai maualuga le tau o le soifuaga ua i ai nei, ma o le mafuaaga taatele foi lea o le itiiti o tupe faasao a tagata, ua oo ai lava i nisi o aiga i le leai o se tupe o mafai ona faasaoina i le vaiaso, ma oo lava foi isi e le mafai ona tasui pau o le taavale ona ua le gafatia. E silia ma le 500 laau faasaina o le marijuana ua aveina e leoleo i le aso ina ua latou mauaina se tasi o nofoaga i totonu o se fale gaosi oloa i Melepone a o faatino ai sa latou suesuega i lea faaitu. O lo o faailoa na maua e leoleo laau ia ma pe oo atu lona tau pe a faatauina 1.4 miliona. Toalua alii mai St Albans e 20 tausaga ma le 45 tausaga ua pueina e leoleo mai lea nofoaga ma ua toe tatala i tua e faatali ai le la faamasinoga i le aso 30 o Iulai. O lo o taua i le lipoti e tele le fale gaosi oloa na faia i ai le suesuega i Leo Street i Fawkner po o le ta o le 3 i le aoauli ananafi. O se vairusi ogaoga e masani ona aliae i taimi o tau mafanafana, ua lipotia mai le ABC ua mamate ai nei nisi o manu papalagi i se nofoaga e talitonu le aufaifaatoaga e seasea vaaia ai lea vairusi. O le Bovine Ephemera Fever, po o le BEF, ua vaaia le faatupulaia i gataifale i Saute o New South Wales ona o le vevela o le tau i le tau mafanafana. E 8 manu papalagi ua mamate i Ulladulla ona o le BEF, lea foi e faaigoa o le 3-day sickness. Ua faamauina o le vairusi lenei e feaveai e namu e mafua ai auga e pei o le flu, e aofia ai le fiva, o le faamaalili, vaivai o le tino ma maso. O nisi aafiaga ua vaaia ai le mamate o meaola. Fautuaina le aufai lafumanu ia faia tui puipui o meaola. I le faagasologa o le taamilosaga o le lakapi liki i le vaiaso nei, e le taumate o le a i ai suiga i le taaloga i le po nanei a le Panthers ma le Broncos, ona ua lipotia o le a le avanoa Payne Haas mo le Broncos ona o se manuaga i lona vae. O lo o i ai foi isi lipoti ua aliae i le aoauli nei ua taua ai e iu ina faasee i le faaleoleo le alii o Damien Cook mai le South Sydney Rabbitohs i le faaiuga o le vaiaso ae sui tulaga i ai Siliva Havili. O taaloga o le vaiaso nei o le a fetaui ai le Penrith Panthers ma le Brisbane Broncos i le Bluebet Stadium i le ta o le 8 po ananei. O le aso a taeao e fetaui ai le New Zealand Warriors ma le Canberra Raiders i Karaestete, o le Sydney Roosters e fetaui ma le South Sydney Rabbitohs i le Allianz Stadium. Taaloga o le Aso Toonai o le Bulldogs taalo ma le Gold Coast Titans, fetaui le St George Illawarra ma Dragons ma le Cowboys mai Queensland i Jubilee Stadium, o le West Tigers e taaalo ma le Sharks, ia atoa ai ma le taaloga le Parramatta Eels ma Manly Sea Eagles i CommBank Stadium. O le au a le Newcastle Knights e fetaui ma le afā malosi mai Melepone po le Storm i le McDonald Jones Stadium i le po lea o le Aso Toonai. Tala ia le Radio Samoa mo lau faafofoga mai i lenei foi Aso Tofi, ia ma le faamoemoe o le a tatou feiloai foi ia taeao i le taimi faapenei mo se isi faaopoopoga tala fou a le Radio Samoa. Manuia galuega feagai ai ma le tatou atunuu.